Khulumbaikha, takhuk tei bukhuksong, hain hai Deepak Entertainment YouTube channel. Takhuksong, je tabuk Supreme Court o election ni twiwi Punjab ni o sikango je municipality election wngmani yagulo, a jaga borok khoroksa je vote BJP ni borok polling officer o takhuk je vote khokmani obo manjagwi miya already Supreme Court o case wngkha. O borok jebate scheme khaio, je kaisa dandali khai samung khaikha, cross sinok riwi borokno bul branti o tlangwi thokika. Kwbangma aroni Aam Aadmi Party ni tei Congress Party borok alliance wngjak, borokno poito thokiwi BJP no jiti rimani. Abono twino miya Supreme Court o kasaka. A jagao Supreme Court ni Chief Justice Chandrachud belai khe uanama singsa bono question khaika tei sungkha kaham khaiwi, nwng tamni bagwi o samungno khaika hinwi. Bo sring sring tongwi paithago khai gosika, ma khaika. Supreme Court ni Chief Justice Chandrachud bo sungkha, nwng saide man, oboni busuk oporad wngman, busuk case kotor wngwi man, o satani bo kirijagwi gosi marikha. Haikhe Supreme Court ni Chief Justice sungkha, koita scheme khaika, koita nwng cross sinok khaika, bo saka atta hinwi ma gosika. Haikhe abo paper no twi nini salo haino hai o kagoj rok twi hajir wngnani bagwi Supreme Court ni Chief Justice bono sai rikha. Takhuk tei bukhuksong, kok khai uanama singsa o jaga se. Tini o khorsa borok polling officer manjakmani, bo BJP ni RSS. Norok saimanna bwle RSS bai kurungjak. Bo sabo, bini bumung wngkha Anil Masi hinwi sinijago, kaisa officer, polling officer. O borok RSS ni borok. BJP rok bo bahai khe samung khai tong. Aro big question wngwi achai phaio takhuk tei bukhuksong. Bo RSS bai kurungjak. Tini bo aro Supreme Court o face khaibainai bini je kagoj potro rok jotono tubui, aboni pore busuk jani BJP ni kotor kotor leaders neta rok manjak baino bini bisingtwi khai. Uanama singcha takhuk tei bukhuksong. Obono kok achai tongkha takhuk tei bukhuksong. Ang tamni bagwi norokno bar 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 Supreme Court o tamo wngwi tong, ayang Delhi o tamo wngwi tong, chwng abono nailaina nango, silaina nango. Viral wngwi tongkha YouTube rogo, channel rogo. Obono twiwi kebo khursanai kwrwi, chini Tripura ni borok kebo saimannai kwrwi obo hai. Je nainai rok siniya basa borok rok. Kintu besirbak borok no saimaya. Je amsuk kai scam khai, asuk kai prottek 5 bosor por poro nini jekunu election phan nwng tongdi, village council ni village phan nwng tongdi, municipality election phan nwng tongdi, Lok Sabha o bo haino, jekunu Rajya Sabha ni phan wngdi, jesa ni phan wngdi, borok obo hai khaino BJP rok khogo. Ang age bo sao, ta bo sao, chini Tripura o obo hai khaino saio. Borok kuno somo osok seat maya. Tripura o bo khogwi no phaio. Aboni bagwino jasbin khaina nango, kaham khai nagli khaina nango. Election commissioner rok jotono borok kuno kok thaisa phan saya. Chup. Takhuk tei bukhuksong, ang haino hai ma phai tamni bagwi ma saphi. Chwng oro bujina nango. Tabuk o borokno tini je samani, nwng doti doti o kagojno twi nwng pesh khai phaidi hinwi Supreme Court o. Bo tini pesh khai phainai. Miya obo hai khai Supreme Court ni Chief Justice Chandrachud chairikha. Jottoni Supreme Court ni Justice kotor, Chief Justice hwnkhe norok saimanna bwle. Jottoni kotor Supreme Court ni naikolnai. Bharat hakoteni jani mani kotor. Haikhe uanama singsa kok. Tini obo haikhe BJP ni karikorta rok kwbangma gonotontro no butharwi tongmani, kubui no tatal sramwi buthar tongmani, kebo khorang tisai mannai kwrwi, kubui tamo, tatal tamo, sinai kwrwi. Aboni bagwino swrai swrai wngnai, tini no swrai swrai khe saimannai, o borok bwswk bosor romwi obo haikhe samung khai tong, bobo haikhe gonotontro butharwi tong. Democracy o borok jottonino ain tongo, jottonino raida tongo, sabo kwplai wngwi sabono hamjagwi vote ri sabo kwplai wngwi bachanani. Borok naio, borok mang kwplai wngwi tongnani, BJP rok naio, borok mang kwplai wngwi tongnani, borok mang sorkar o tongnani, borok mang prottek bosorono o desh no sason khai tongnani. Joi Shri Ram hinwi nara riwi jati dophani borokno rwkhlainani, naislainani, hingcha rinani. Obo bobo hai niyom. Aboni bagwi tabuk kwrak khai bwsaka Supreme Court ni Chief Justice takhuk tei bukhuk song uanana nangya. Kubui salsa ya salsa ongkhorwi phainai. Oboni bagwi sao takhuk tei bukhuk song kubuio tongdi. Tamo tamo teibo wngwi tong bisingni khoborok. Abo hairok rutuk rutugwi takhuk bukhuk song norokno ang teibo tubunai, norokni bwskango phunuknai ang. Norok ani video no like khaidi tei share khaidi, subscribe khaidi tei bell icon no click khaidi di takhuk tei bukhuk song. Support khaidi, chubadi, ang norokno obo hai video rutuk rutugwi tubui norokno phunuknani bagwi chaitongnai takhuk tei bukhuk song. Kwbangma media roko je YouTube ni bisingtwi saklai tongmani rok. Chwng abo bo norokno ang jora mankhai phunuknai tei tabuk bo phunuknai, kisa kisa norok bujidi ani o kok samani rok kubui de na dalal. Norok screen rogo bo nuk khana, screen rogo bo ang ri tongo. Kubui tamo, dalal tamo. A je officer BJP ni RSS ni Anil Masi himani. Bo bumsuk kai dandali khaika, busuk kai scam khaika, busuk kai black paper no nosto khaika, black paper bai election wngmani. Ar jaga o Punjab o je election wngmani jaga o, municipality election wngmani, o jaga o tabuk election sakai to mang khaio toisa khai ridi hinwi. Hwnkhe Chief Justice gosiya election tei wnglak. Election jodi ni toisa khlai rikhai, borok hai khe hai toisa khok bunai, toi oina plan na bunai, je kunu plan khai phano borok khok bunai. Boni bagwino bo o je kagoj cross xerox rimani, abono twi phunuk kakai, aboni bisingtwi keno justice manan haima tongo Aam Aadmi Party rok takhuk tei bukhuk song. Aboni bisingtwi keno aro tei election wnglak, a election wngya wino saboni kubui saboni tatal rai rinai tinini bisingni hinwi asa khaio. Norok chaya karwi nai tongdi Deepak Entertainment YouTube no, teibo bwsang rogo update norokno ri tongnai. Obo hai keno kwrwngwi tongdi tei logi ri tongdi. Hambai, jotono no khulumbaikha.